Kadang juga ia takut. Tatkala harus lalu mataku merasa malu. Harus berpapasan di tengah pelarian di malam hari. Jelék munyiné lo. Mangan arak, arakin. Aduh, jani. Coba, Ben. Kadang juga ia takut. Tatkala harus berpapasan di tengah pelarian. Pai ada di jumahné. Pai, Pai. Pai, Pai, Pai. Pai, Pai, Pai. Pai. Aduh. Ya, lega, lega, lega. Cing, apa? Bangsat. Cing, apa? Cing, temen awaké memang timpal, ras, Kleng. Apa, apa, apa? Apa urusan aja, Ake? Kéné, Cing. Demen awaké memang timpal. Aké jani, ya, cai nyidi solusiné. Ada. Solusi apa cai kidé, Ake? Kéné, demen awaké memang timpal, Cing. Tengah keras né, Cing. Jangan dem. Ija bani awaké. Bé, né, cicing ja limané juga digati, Nut. Awaké juga limané kéné cenik né, bé, cara gerang materik. Ih, cicing. Wéh, to bes anget-anget to. Manian apa-apanga di lurungé. Aké telepon. Kantem terus. Wih, kéngkénang sing nyangetang. Cicing terus mau kita ngantem main poloné. Jadi dia betul sangat tangan. Aké jani ngawang solusi. Tapi dua orang aja nyanyi lah. Tapi sebenarnya nak bisa apa, Dik? Bisa ngujang, Ci. Sebenarnya, Ci. Neng. Ah, sing ngelah. Ngelah ilmu batin apa, Dik? Wih, ilmu batin apa to? Udah poin deh bejani, Ju. Orahin langsung. Kéné, jani kar ka tengalé lumah cai uling dini, nah. Ya, ngono sih. Oh. Oh. Wéh. Wéh. Di pekarangan umah cainé, wéh, di samping pelinggih ada celuluk sing menyunyuk. Wéh. Mih, di pekarangan cainé masih ada tetaneman kain putih isi tulang siap. Wéh, keras. Wéh. Wéh. Maki kén macelep umah cainé ada nak nyaga besik. Wéh, keras gaé-gaé. Ada rangda nganggo daster. Wéh. Seken deh, sing ini ngawang-ngawang, Ci. Anak rauhan, Ci, ngomong. Bah, seken. Wah, Cing, kenapa cicing ini ada pulas, ay? Kenapa? Wah, cicing. Oh, cicing jelema punya awaké bakat banyak ngomong gitu. Oh, buat nih. Luas penis. Oh, cicing jelema punya awaké bakat ajak ngomong. Peduli bawa yuk.